Ulama teng pondok ngriki. Tentupun salah setunggalipun santri utawi wali tasih tanda tanya. "Loh, anakku kok rung munggah? Berarti nang pondok enggak ngaji, nang pondok kur ngentekke kiriman mawon." Wonten mboten sing tanda tanya? Di antara putra-putri panjenengan sing dereng munggah niku enten mboten? Tasih kathah. Tasih kathah. Insyaallah para bapak lan para rawuh, santri sing tebih utawa wali santri dalu menika kula aturi sareng-sareng mondok kalih anak-anake. Artinipun dipun aturi nginep. Sampun dipun sediaken hotel dengan fasilitas dua kamar, lengkap dengan fasilitas, bahkan AC, nak sumuk mengke dibuka jendelane. Ben ngrasake nang pondok niku koyok nopo. Sebab nopo, seandainya sing terutama sing wisuda tahfidz juz 30 atau sampai 5 juz, seandainya dalu menika dipun tampilaken sedanten, mesake acara dalu menika tasih kathah acara-acara ingkang kedah dipun alami utawa dipun laksanaken wonten ing dalu menika. Paham, Pak, nggih? Nggih. Ugi matur nuwun dhateng wali santri wakilipun ingkang sampun paring doa dhateng kawula. Muga-muga dipun paringi sabar. Padahal sabar iku ya kadang-kadang ya grundel lho. Kebetulan teng Sri Mulyo niku enten jeneng sabar, Pak. Ya kadang-kadang yang greneng barang kan. Tapi alhamdulillah, muga-muga donga panjenengan dipun ijabah lan dipun kabul dening Allah Subhanahu wa taala. Menurut kawula, tentunipun sekali lagi mboten kok wonten unsur pamer utawa riya. Sekelumit kami sampaikan, sak nakal-nakale bocah teng pondok, kula yakin bahwa bocah sing teng pondok niku kok bocah sae danten mboten. Rata-rata bahkan bocah niku ndablek-ndablek sing dipun aturaken wali santri wau. Bahkan Pak Wakil Bupati niki wonten rambute sing dereng tukul niku berarti ya bermasalah. Niku rata-rata. Pramila dumateng sedaya wali santri, seandainya putra-putri panjenengan sedaya teng pondok wonten takzir. Takzir iku wonten hukuman. Sipate insyaallah hukuman ingkang mendidik. Mulai digundul, mulai dijejer kon maca Quran, mulai dikon napa mawon, sing penting insyaallah sipate ndidik. Ampun ngantos jenengan gadhahi prasangka utawi suudzon dhateng kawula sak pengurus. Niku mulai kit riyin nggih ngoten niku. Tetapi alhamdulillah sak nakal-nakale cah pondok jaman sakniki tentunipun nggih tasih wonten nilai positife. Nyatane nggih tasih wonten sing apal kitab-kitab Kutubus Salaf. Niku nak mboten teng pondok nggih mboten apal, Pak. Saestu. Kula wantun taruhan, wani potongan kuku monggo. Wani taruhan kula, potongan kuku monggo. Nah, niku asal salah satu menawi putra-putri kula panjenengan teng pondok tasih wonten nilai positifipun. Nanging kula panjenengan sedaya kedah sadar, para bapak lan ibu sekalian, dene wau kula aturaken bilih lare-lare menika enten kalimat sakniki, berarti kalimat sakniki niku dari kata sak karo iki. Sak iki ada apa, Bu? Nah, wis ngerti. Berarti bocah-bocah iku berarti kita ngomongi ya sak saiki. Saiki lho. Berarti sak obah, sak polah niku sedaya piyambakipun nyuwun duit mawon. Saestu niku. Sebab lare-lare sakniki menawi dereng sare utawi belum tidur niku karepe mripate melek, lesane ya melek. Mbuh mangan apa kudu mangan mawon. Masya Allah. Dibandingke kalian masa-masa kecil panjenengan sedaya, dibandingke masa-masa santri kawula riyin, nggih, bainas sama wassumuris sad. Antara langit dan sumur sing sat sakek dalamnya. Beda jauh. Maka kami menghimbau kepada para santri pun, wali santri pun juga harus sabar. Kula sabar, jenengan nggih sabar, jenengan sabar ngirimi, kula nggih sabar ngukum lan sabar ndidik. Amin Allahumma amin. Para bapak dan jamaah sekalian yang terhormat, lupa tadi saya sampaikan kepada Bapak Camat Kecamatan Martapura yang sempat hadir, juga kepada Gus Kholik, dan juga pada yang lain yang tidak sempat saya hormati, tidak mengurangi rasa hormat kami sekeluarga besar. Kami intinya mohon doa dan restunya juga, bahwasanya pesen kawula dateng para wali santri khususnya, jangan bangga dengan pendapatan ilmu putra-putri kita. Jenengan sampun pirsa ketika wis masuk Unpriti pun mulai mreteli. Pak Camat ngerti bahasa mreteli? Mreteli itu hilang satu persatu persatu, sudah mreteli. Ketahuilah Bapak Ibu sekalian, ilmu itu luas, ilmu itu masih panjang. Biasanya yang MTS kelas 3 ini sudah bingung, padahal materi pelajaran kitab itu belum selesai. Dan kita pun juga mengikuti arus zaman. Ada pendidikan-pendidikan berikutnya, kami harapkan yang tingkatan demi tingkatan ini agar kelar dan bisa tuntas pelajaran yang ada di Yayasan Pondok Pesantren, terutama anak asrama. Saya harapkan itu ampun cacat syarat. Syaratnya mencari ilmu itu kalau dalam bahasa santri itu ada enam. Yang pertama, dua, tiga, empat, lima, enam. Yang pertama yaitu dukain, artinya cerdas. Anak-anak asrama cerdas kabeh, nyatane ya do iso. Berarti satu syaratnya masuk. Kemudian yang nomor dua, hirsin, mencintai ilmu. Ini yang kadang-kadang anak kita ini tidak kurang cinta dengan ilmu. Suatu misal, Bapak Ibu sekalian, saya sampaikan, dan mungkin ada santri-santri di luar Nurul Fatah, tolong didengarkan. Wa hirsin, mencintai ilmu ini untuk saat ini sudah mulai berkurang. Itu dibuktikan dengan berbagai macam kitab. Kitab belum selesai khatam, ditakoni jare kitabe wis il. Lah nak kitabe wis ilang, otomatis ilmune ya ilang. Wong anak sekarang juga sistemnya ilmunya ilmu keling, dicekel eling. Lah kalau kitabnya hilang ya berarti ya ilmunya hilang. Ini salah satu kelemahan anak-anak sekarang, santri-santri sekarang. Maka sedikit pun kita tekankan ada materi hafalan, ben ingat terus-menerus. Ini yang nomor dua. Kemudian nomor tiga, wastibarin, dan sabar dalam menghadapi cobaan dan juga menghadapi ujian. Terutama untuk santri Nurul Fatah yang baru, itu mau nggak mau pasti wajib gudiken. Wajib apa, Bu? Wajib gudiken. Rata-rata di samping dia juga belajar pencak silat Pagar Nusa, jurus berikutnya ada jurus gudiken. Kalau pagi itu seperti ini. Kanan dan kiri ngecocong wae. Kasihan memang, Pak. Cuman ini salah satu ujian. Sudah lazim dan sudah majaz di mana-mana. Sakit gudiken ini sakitnya santri dari dulu sampai hari ini. Sekalipun dengan berbagai macam air yang ia pakai untuk bersuci dan lainnya dan sebagainya. Wastibarin, maka harus sabar. Terutama kepada wali santri baru yang jumlahnya tadi penampilan pertama yang tamat Yanbua. Ini rata-rata anak yang baru masuk sini belum ngerti huruf hijaiyah. Tapi alhamdulillah sudah tamat Yanbua, sudah menghafal sebagian ayat daripada Al-Quran. Maka kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Ketika kita menyaksikan anak kita gudiken, biasane sing gak sabar ki bapake apa mamake, Bu? Ketika anak kita gudiken iki lho, kira-kira iku sing sabar bapake apa mamake? Masya Allah. Kadang-kadang nih Pak Wakil Bupati nengok anaknya di pondok pesantren ini, Masya Allah, kasihan. Namanya orang tua. Tapi aku juga kadang nggak sependapat. Baru assalamualaikum, mamake teko, langsung dirangkul. Kadang-kadang mamake ngomong, "Piye le, nang pondok nggak penak?" "Ya Allah le, bathukmu kok dawa malian, matamu kok bunder mecotot-mecotot ngantian. Apa mangane ra enak? Nyamuke akeh to le? Turumu nyanti turune?" "Piye, Mak?" "Awik wae yo, awik yo. Balik yo." Nah, iki penyakit bapak apa ibu-ibu iki? Ibu. Sering saya sampaikan, lebih baik putra-putri kita menangis hari ini, tapi 10-15 tahun dia akan senang dan bahagia. Cocok apa mboten? Yo nek ora cocok balik anak sampean, aku yo mumet ya anak. Ini moto Bapak Ibu sekalian, aku ki yo duwe anak, anakku yo enggak duwe deng, ibuke man. Alhamdulillah diamanahi loro. Yang pertama sudah menikah kemarin, yang kedua masih di Trenggalek. Itu ketika minta pulang, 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 tak seneni malian. Ora koyok jenengan, peh omahe ceduk diluk-diluk teko. Piye le, gak kerasan to? Ayo balik yuk. Ya wis anake langsung. Wabillahi taufik. Niki ampun Bu, dikai semangat. Nggih. Moto sing kula pesen dateng panjenengan sedaya, lebih baik anak-anak kita nangis hari ini dibanding 15-20 tahun yang akan datang dia menangis. Apa? Menyesal. Karena tidak dapat berbuat apa-apa. Wastibarin. Kemudian selanjutnya itu wabulgotin. Sangu. Sangu. Artinya ya insya Allah mapan-mapan semua saya lihat orang tuanya wali santri, buktinya setiap hari ya jajannya luar biasa, bahkan biasa di luar. Lho kok guyu ta, Bu? Ngapunten iki grup selawat Gus Haris sugeng rawuh, tapi tak pumpung ketemu wali santri aku tak ngomong rodok panjang titik. Buktinya panjenengan sedaya niku adalah orang-orang yang bisa membiayai putra-putri panjenengan sedaya. Buktinya apa? Buktinya insya Allah setiap saat ketika putra-putri kita habis bekalnya, panjenengan entah bagaimana jalannya pasti mampu dan dapat memberi kiriman. Betul apa betul? Nah, iku rezekine bocah. Rezekine bocah Bapak sekalian. Contoh ini contoh. Aku mengambil ibarat. Ketika anak saya dulu yang pertama yang cewek itu belum menikah, mondok di Blok Agung Banyuwangi Jawa Timur, ini lancar betul Mas Yuda. Tapi saiki wis duwe bojo, ya rezekiku ki ya dilongi. Rezeki dilongi, biasanya ngirimi tiap bulan. Sekarang tinggal satu, ya rezekinya tinggal satu. Itu bukti yang saya alami seperti itu. Maka panjenengan sedoyo jangan kecil hati. Seandainya panjenengan sedoyo membiayai anak di pondok pesantren, jangan kecil hati. Insya Allah rezekinya pasti ada. Niku wabulgotin. Kemudian yang cacat sekali yang terakhir, yang nomor 6 adalah tuliz zaman, yaitu suwe wektune. Mondok iku harus waktunya lama. Ini kadang-kadang mondok cuma 3 tahun, jarine mondok. 3 tahun iku nek jamanku mbiyen urung iso nggendok. Kalau zaman saya dulu, kalau baru 3 tahun itu belum bisa masak, Bapak Ibu sekalian. Lah, tuliz zaman itu berapa? Tuliz zaman itu yo sak isone. Kalau 5 tahun belum bisa, yo 6 tahun. 6 tahun belum bisa, insya Allah lambat laun pasti bisa. Karena banyak sekali pelajaran-pelajaran yang belum bisa kami sampaikan kepada para putra-putri, terutama santri Nurul Fatah. Contoh tadi, tingkatan Umriti karo Maksud wae tinggal enam. Itu di atasnya ada Alfiyah, Jauhar Maknun, dan seterusnya masih ada. Puntel. Tapi alhamdulillah yang enam tadi Mas Wabub semuanya masuk pada program tahfidz dan insya Allah besok akan ditasyakuri. Maka sekali lagi kepada para wali santri agar kiranya monggo yang keenam tadi tuli zaman, waktu yang panjang menuntut ilmu terutama santri itu monggo bareng-bareng kita pertahankan. Insya Allah putra-putri kita akan berhasil menuntut ilmu, lebih-lebih ilmu agama. Dan insya Allah Yayasan Nurul Fatah pun juga siap menerima calon santri baru, baik dari RA, MI, MTS, bahkan SMP, tahfidz, dan juga madrasah aliyah. Bahkan setelah madrasah aliyah, seandainya sambil menghafal Al-Quran sambil kuliah pun juga Pak Makmun mengurusi tentang perkuliahan. Jadi ya wis lengkap, kurang apane Nurul Fatah kadang-kadang. Ingin sekali Nurul Fatah berbuat baik kepada negara dan negeri ini demi masa depan para putra-putri kita. Mari bersama-sama tasyakuran diniyah pada malam hari ini kita akhiri dengan sebuah doa dan mudah-mudahan nanti dilanjutkan acara gebyar solawat. Mudah-mudahan pondok pesantren dengan berkah doa panjenengan sedoyo, berkah solawat yang nanti akan kita baca bersama, mudah-mudahan kita sekalian diberi ilmu yang barokah manfaah dan kita semuanya dapat istiqomah. Amin Allahumma amin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya atas penyambutan dan penempatan kepada semua jamaah sekalian. Tidak ada unsur kesengajaan, tetapi karena faktor cuaca yang kurang mendukung kepada kita. Mudah-mudahan semuanya berkah. Amin Allahumma amin. Kami akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Sambutan yang ketiga yang akan disampaikan oleh beliau, Bapak Haji Muhammad Adi Nugraha Purnayuda, Sarjana Hukum. Kepada beliau disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, kang kula hormati Yai Haji Muhammad Rosidi, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Fatah. Ingkang kula hormati para alim ulama, ustadz, ustazah. Kang kula hormati Bapak Ibu wali santri. Ingkang kula hormati hadir Pak Camat ngewangi. Terus sinten kang kula hormati Gus Haris sing pun dugi kalian rombongan solawat. Ingkang kula hormati Ketua MWC Martapura, Kang Fatul, Kang Fandi, para santriwan santriwati Pondok Pesantren Nurul Fatah ingkang kula hormati, insyaallah kita semua yang hadir malam hari ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Izin Pak Rusti, lek kula ngangge basa Jawa kados sampean wau Malah ketok kula orang Jawa ni asline. Kula tiyang Jawi tapi mboten saged paseh lek ngomong napa krama inggil. Bapak Ibu sekalian, tadi disampaikan Abah Rusdi curhat tentang bagaimana mendidik anak-anak kita, anak-anak wali santri di pondok pesantren. Saya hanya ingin cerita bahwa di dalam sebuah kesuksesan, apapun itu pasti ada pengorbanan. Pasti. Tidak ada orang sukses yang tidak pakai pengorbanan. Contoh, sopo? Raffi Ahmad, sugih, sukses, dia pasti mengalami pengorbanan. Sopo meneh? Abah Rusdi sukses ngurus pondok pesantren, direwangi ket mungkin 10-12 tahun yang lalu, poso Daud. Sampean ra ngerti paling. Poso terus beliau tiap hari. Makanya saya kalau ngundang Abah Rusdi ini tidak pernah siang hari. Mesakne acara sing liyane maem niki Abah Rusdi pamit. Kula pamit riyin. Napa, Bah? Siam poso. Ada pengorbanan. Termasuk anaknya panjenengan sami wali santri yang dipondokkan. Apalagi kalau kita cerita dalam pondok itu tidak ada yang instan. Sapa? Gus Iqdam, sampean paham sing jereke dekengane pusat kae. Dia memulai kajiannya dari warung kopi. Sing di ngajeni niku sanes santri sing kados niki sing nurut-nurut. Sing di ngajeni niku nggih pemabuk, nggih wong tatoan. Ada semua pengorbanan dalam setiap kesuksesan. Jadi lek misalnya anaknya sampean ngeluh bahwa hari ini di dalam pondok seperti ini, seperti ini, itulah pengorbanan anak-anak kita untuk 10, 12 tahun, bahkan 20 tahun yang akan datang, anak-anak kita jadi orang yang cita-citanya apapun dia sudah punya pondasi agama. Karena sekarang kalau orang sukses tidak punya pondasi agama, sampean pernah dengar tidak di media sosial, televisi, segala macam, ada anak gara-gara tidak dibelikan motor, rumahnya dibakar. Niku karena gara-gara tidak punya pondasi, karena tidak punya pondasi agama. Makanya saya senang ketika ada anak-anak, walaupun ceritanya saya dengan istri saya juga sering debat perkara mau mondokkan anak. Namanya ibu-ibu, bah, semuanya sama. Sayangnya 1000 kali lipat terhadap anak timbang bapake. Kalau bapake ngomong, "Wis pondokne wae," ibuke, "Engko to sih cilik. Aku sih sayang." Lho, isih SD, engko wae SMP. SMP ditakoni neh, ya engko SMA. Memang sayang seorang ibu terhadap anak itu tidak ada batasnya. Bahkan kadang terjadi chemistry. Ada apa-apa anaknya di luar, ibuke kroso biasanya. Mbuh tandane gelas pecah ning omah, wah anakku ngopo? Mesti ngono ibuke. Ora pernah lek enek apa-apa ning omah niku, misalnya gelasnya pecah tuang, weh bapakku ngopo, weh bojoku ngopo? Enggak, anak mesti. Karena ada chemistry yang kuat antara seorang ibu dengan anak. Kula nggih cerita, sukses saya, wis mboten sah nyontokne sing liyane. Saya bisa sampai hari ini berdiri menjadi seorang pejabat di Kabupaten Oku Timur, ada banyak pengorbanan yang saya korbankan. Saya ingat waktu saya izin dengan almarhumah ibu saya. Waktu itu masih ibu saya dalam kondisi sakit. Dalam kondisi sakit di rumah sakit, saya harus tetap kampanye. Bahkan sampai suksesnya saya dilantik jadi wakil bupati, ibu saya almarhumah tidak menemani saya. Ada pengorbanan semua. Ibu saya meninggal sebulan, Februari saya dilantik setahun kemudian. Ada banyak pengorbanan dalam kehidupan. Dan itu memang harus kita jalani. Setiap kita pasti mengalami pengorbanan. Maka dari itu, lek anake sampean, saya juga termasuk mengeluh tentang pendidikan, itulah sebenarnya tempaan yang memang harus dihadapi nanti di kehidupan nyata ketika sudah bermasyarakat. Sithik-sithik dinyek kancane, ngadu bapak ibuke. Ketika nanti sudah dewasa, apa arep ngadu karo sapa? Ketika anak itu tidak bisa mengambil keputusan sendiri. Contone ngono kira-kira. Jadi, mari kita didik anak-anak kita lewat pondok pesantren, minimal anak-anak kita punya pondasi agama yang kuat, sehingga cita-cita apapun anak-anak kita ke depan sudah punya pondasi yang kuat, insya Allah pekerjaan apapun itu akan memberkahi. Karena percuma duit akeh, sampean duit akeh ora berkahi, percuma, Pak. Akeh sedekah wae, Pak. Bapak Ibu. Jadi itu kuncinya dalam setiap kesuksesan seseorang pasti ada pengorbanan. Terima kasih nika Abah Rusdi, kula asline nggih mboten sambutan tapi dikengken ngomongi, berbagi cerita bagaimana kehidupan, insyaallah sekedik niki tidak juga mengurangi hikmatnya acara ini, dan saya ucapkan terima kasih, selamat kepada putra-putri yang sudah menempuh pendidikan di sini. Semoga ke depan bisa diteruskan. Tidak di sini, di mana pun pendidikan harus terus diteruskan. Harus. Sudah dari sini misalnya MTS, monggo pindah, mboten napa-napa. Tapi pendidikannya tetap harus diteruskan, hafalan. Karena sing diapalke bocah-bocah niki wau kula nggih mboten apal sama sekali. Karena kula mboten pernah mondok. Kula pernah mondok, lek tirose Abah Rusdi wau mondok itu harus lama. Kula mondok cepet, Bapak Ibu sekalian. Pernah mondok teng rumah sakit paling 2 dinten, 3 dinten. Lek wong Jawa niku nang rumah sakit ya mondok jereke. Pernah mondok teng rumah sakit tapi. Jadi itu kesuksesan pasti ada pengorbanan. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan selamat kepada santriwan santriwati. Lanjutkan perjuangan kalian. Kalianlah yang akan menjadi orang, menjadi pengusaha, menjadi bupati, menjadi gubernur 20-30 tahun yang akan datang. Jangan pernah putus bercita-cita karena tidak tahu siapa yang akan menjadi apa di kemudian hari. Kita hanya tugasnya berusaha. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Memasuki acara yang selanjutnya ialah lantunan sholawat Nabi yang akan dilantunkan oleh beliau Gus Haris Muzaki. Kepada beliau disilakan. Nyuwun sewu. Alatnya dicek sound dulu, Mas. Sembari menunggu beliau naik ke atas panggung. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع ال، monggo sareng-sareng. بدر علينا من ثنيات Diaturi mengambil posisi karena ini ambalnya juga agak basah. Mencari posisi yang senyaman mungkin. Pada seluruh jamaah yang masih di luaran, harap merapat ke area ataupun dalam tenda mencari tempat yang tidak basah. Karena kita hormat bacaan sholawat Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam, mungkin nanti akan dilanjutkan dengan bacaan maulid dan diakhiri dengan bacaan mahalul qiyam. Kepada teman-teman grup hadroh yang sudah datang dan membawa alat, harap segera merapat dan bergabung dengan tim hadroh yang sudah ready di samping panggung. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Monggo. Jamaah yang masih di luar untuk merapat ke tenda. Sekali lagi, kita berharap hujan pada malam hari ini merupakan hujan yang penuh berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Untuk mbak-mbak yang di depan, mohon agak geser ke kanan. Kemudian nanti sebelah sini bisa diisi jamaah laki-laki. Agak geser, geser. Untuk bapak-bapak jamaah laki-laki bisa silakan merapat ke tarub, membawa kursi dan duduk di sebelah kiri panggung atau duduk di depan panggung sebelah kanan. Untuk tim hadroh yang membawa alat terban, silakan duduk di depan panggung sebelah kanan sini. Tim hadroh yang coba dicek sound dulu. Kepada vokal grup hadroh, kami mohon untuk naik ke panggung bersama-sama berpartisipasi mengiringi beliau Gus Arif Muzaki. Di sana ada Mas Reka, monggo Mas Reka. Sareng-sareng munggah. Mas Reka, Mas Fuad, dan vokal-vokal hadroh lainnya, monggo. Mriki Mas, maju Mas, sebelah kanan kene Mas. Ah, Kang, Kang, maju Kang, depan sini sekalian Kang, ojo di belakang. Nggih, sip, mantap. Langsung mengatur posisi, nggih, siap. Coba krotek, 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 krotek tuh. Yuk, sat, set, sat, set. Gus, bajune ngene. Untuk Kang Muas, monggo merapat. Tim hadroh siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngantuk toh? Sudah ngantuk? Saya ulangi salamnya. Yang menjawab salam, mudah-mudahan dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala sesuatunya. Yang punya masalah, mudah-mudahan cepat selesai masalahnya. Yang belum bisa move on, mudah-mudahan segera move on. Yang masih jomblo, jodohnya jauh, mudah-mudahan didekatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah ala nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuhal kiram, para alim, para ulama, Simbah Yai Rusdi, mudah-mudahan panjang yuswa, Allahumma barokah umure, barokah ilmune, Allahumma nafa'anallahu bihi wa bi ulumihim. Dan seluruh guru Pondok Pesantren Nurul Fatah, yang mudah-mudahan semua guru-guru kita senantiasa dalam naungan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jajaran MWC NU Martapura, jajaran kepanitiaan acara malam hari ini sampai besok. Nggih, Bah. Kami haturkan jazakumullah ahsanal jaza. Mudah-mudahan jerih payah panitia dalam melaksanakan tugasnya tercatat amal ibadah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para gawagis yang sempat hadir, enten sederek kawula, Akhinal Karim, Ibnal Karim, Agus Raden Kholik, yang mudah-mudahan dikabulkan segala hajatnya. Allahumma, Allahumma, Allahumma amin ya rabbal alamin. Sederek kawula Gus Yuda. Niki Gus Yuda niki. Tasik enem nggih. Abahe kan nggih timbalane kiai kita nggih. Berarti putrane nggih Gus Yuda. Kalau di kantor beliau wakil bupati, tapi kalau di pengajian cukup manggil Gus Yuda. Selamat malam, Gus Yuda. Masya Allah. Mudah-mudahan beliau sebagai wakil Bupati Oku Timur senantiasa diberikan kesehatan zahiran wa batinan. Allahumma, Allahumma amin ya rabbal alamin. Beserta Bapak Camat Martapura. Salam kenal, Pak Camat. Tadi belum sempat kenalan. Beserta jajarannya, Bapak Kades beserta perangkatnya, mudah-mudahan berkah sholawat di malam hari ini, desa kita tercinta, kecamatan kita tercinta, kabupaten kita tercinta, senantiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, Allahumma. Hadirin hadirat rahimakumullah, jamaah sholawat yang sempat hadir, karena waktunya sudah malam nggih. Kita cepet-cepet nopo sedilu nopo suwe? Suwe sampai subuh. Sampai subuh, Pak Camat. Jenengan sampai subuh, kula tak wangsul jam 12 mengke. Nggih. Lah ngoten. Sallu ala Nabi Muhammad. Sebelum kita lanjutkan sholawat, iki perlu dites dhisik iki. Tes riyin nggih. Seberapa besar semangat panjenengan menyebutkan asma baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin besar, semakin kencang teriaknya, mudah-mudahan semakin besar pula naungan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tes dulu yang laki-laki. Pundi niki santri putra? Santri putra. Wah, neng buri kayak. Kagem santri putra, sallu ala Nabi Muhammad. Banter nggih. Semangat tenan. Muga-muga saestu sing suarane buanter oleh syafaat akeh dhewe, mlebu surga dhisik dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Saeniki gantosan mbak-mbake. Mbak, enek ibu-ibuke tapi kumpul karo mbak-mbak niku umurane sak letingan jenengan nggih. Masya Allah. Padha ayune, Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, ibu-ibu gila. Semangate ya Allah. Masya Allah. Semugi-mugi berkah solawat di malam hari ini, saestu kita semuanya tergolong orang-orang yang solih. Allahumma minas solihin. Allahumma putra-putri kita solih solihah. Allahumma keluarga kita sakinah mawaddah warahmah. Allahumma hingga akhirnya nanti kita diambil oleh Allah dengan keadaan husnul khatimah. Allahumma lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة يا الله جميع ملائكة المقربين وإلى حضرة جميع نخص خاص إلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وإلى حضرة جميع أئمة الأربعة وعلماء التسعة في جوية وإلى حضرة جميع العلماء العاملين في دائرة أقوى الشرقية وإلى حضرة جميع العلماء العاملين في دائرة أقوى الشرقية وإلى حضرة جميع العلماء العاملين في الله ولاية سوماترا الجنوبية في باليمبانغ وإلى حضرة جميع مشايخ والعلماء ومؤسس من أعضاء نهضة العلماء، أعاد الله علينا من بركاتهم وكراماتهم في الدارين آمين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولي يا الله إلى حضرة جميع مشايخنا وأستاذنا وأساتذة أستاذنا، خصوصا خاص إلى حضرة جميع seduoyo guru Pondok Pesantren Nurul Fatah wa seduoyo santri wa jami'i talamid hadzal ma'had bi ma'hadi Nurul Fatah, ya Allah. Wa ila hadrati jami'i man hadaru fi hadzal majlis. Allahumma ja'alna jam'atana hadza, ya Allah, bi barakati salawatun Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati maulidur Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al, ya Allah, jam'atana hadza jam'atan mubarakan, jam'atan marhuman, jam'atan shalihan, jam'atan nafi'an, jam'atan salamatan fid dini wad dunya hatta al-akhirah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. اللهم صل عليه. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. Bareng-bareng. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئت بصحبة برسول الله محبة، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئت بصحبة لرسول الله محبة، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Masih semangat? Masih semangat? صلوا على النبي محمد. Insyaallah. Mugi-mugi semangate jenengan, semangate kito sedoyo saestu menunjukkan bahwa kita semua cinta atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Kalau orang sudah cinta, maka tidak ada halangan pun yang berarti, nggih. Mboten enten halangan pun yang berarti. Hujan sekalipun akan diterobos. Niki wau hujan, nggih. Mudah-mudahan air hujan yang menetes di majelis ini menjadi saksi bahwa kita bersolawat atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. Kita sepakati, nggih. Kita harus ada kesepakatan nih. Jangan pulang dulu sebelum doa dipanjatkan, nggih. Sebelum mahalul qiyam dilantunkan, nggih. Jangan pulang. Jangan pulang. Sing balik dhisik berarti ora oleh akeh. Paham nggih? Sing balik dhisik ora oleh akeh. Berkate ora oleh akeh. Lek sing balik keri berkate akeh. Oleh berkat jajan, oleh berkat panganan, oleh berkahe solawatan. صلوا على النبي محمد. صلوا على النبي محمد. Masih lanjut? Lanjut nggih. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ، اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، penyakit-penyakit kami, ya Allah. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, wa hadza matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, wa hadza matlabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Oh, in qila zurtum bima raja'tum ya akramal khalqi ma naqulu. In qila zurtum bima raja'tum ya akramal khalqi ma naqulu. Qalu raja'na min kulli khairin rasama'al fam wal usulu. Qalu raja'na min kulli khairin rasama'al fam wal usulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Sayyidi. Ya Rasulullah. Ya man lahu inda wasi inda qad ja'u bil anbiya astaghfirullah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahu jah indallah. Innal musirina qad ja'u bi dzanbi yastaghfirunallah. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Allah, Allah, Allah. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Allah. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Habibin Nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Insyaallah. Masih semangat? Sing nabuh kayane kurang ngopi sing nabuh iki. Ngopi dhisik, Kakak. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Lanjut nggih. Masih lanjut? اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوا عليه. اللهم. ما شاء الله. سيدنا محمد عدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على محمد عدد ما في علم الله. صلاة دائمة بدوام ملك الله. صلاة. Wedang kopi, kulo ni Jawa. Kulo ni Jawa. Kulo Jawa, katutan, katutan. Yen ngaji ojo podo sembrono. Yen sembrono, kancane setan. Wedang kopi, kulo ni Jawa. Kulo Jawa, katutan, katutan. Yen ngaji ojo podo sembrono. Yen sembrono, kancane setan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Bambang wis ra ino, Bambang wis ra ino, srengenge muncul, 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 Sunan Sumampurat. Bambang wis ra ino, Bambang wis ra ino, srengenge muncul, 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 Sunan Sumampurat. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici cuwi, rame suara oceh-ocehan. Bambang wis ra ino, Bambang wis ra ino, srengenge muncul, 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 Sunan Sumampurat. Bambang wis ra ino, Bambang wis ra ino, srengenge muncul, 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 Sunan Sumampurat. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici cuwi, rame suara oceh-ocehan. Kreket kerat keret, kreket kerat keret. Eko adi sumur, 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 adus kebyar kebyur. Kreket kerat keret, kreket kerat keret. Eko adi sumur, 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 adus kebyar kebyur. Sekere ke pati, sekere ke pati, ke pati. Ini bagas kewarasan. Bambang wis ra ino, Bambang wis ra ino, srengenge muncul, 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 Sunan Sumampurat. Bambang wis ra ino, Bambang wis ra ino, srengenge muncul, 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 Sunan Sumampurat. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici cuwi, rame suara. Rame suara. Ocehan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Pun kesel. Urung. Sareng-sareng nggih solawatane nggih. Mboten ngantos kula wis peh full power nggih to. Jenengan gur Allahumma sholli wa gur ngene iki tok kean. Apa nek gur gremeng? Allahumma sholli. Sareng-sareng. Nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Iku, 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 ha. Oke. Angel. Lanjut, nggih. Sakjane kula niku anu, rodok mengharap suarane Gus Yuda gitu. Jane lek solawatan ki kaya apa suarane nggih to? Lek dangdutan kaya iya-iya ya to? Alah, jajal solawatan jajal. Ada. Nggih. Monggo. Pripun Pak Camat? Setuju nggih? Kula wau ki jane rada trenyuh lho. Lah, bocah sakmono mbiyane apalan to niku apalan apa diwaca? Apalan nggih. Diwaca. Enten sing diwaos. Enten sing maos, enten sing apalan nggih. Kok Mas Yuda ki kok ya ora ngeh ya. Kok ora rogoh sak terus nyawer apa piye ngono maksud kula ya nggih. Beh, jan. Pun kula hitung wau. Beh, ya Allah. Kurang. Pun kula hitung tiange kurang niku wau. Sallu ala Nabi Muhammad. Kok ya teko wonge. Ngono lho maksud kula. Wonge teko. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lek disawer sitok-sitok, seketan iding lah, enggak masalah ya. Sing apalan isih enek ning kene. Wonge teko. Mungkin jenengan tagih pun disiapne. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun ta, Pak Abu? Dirapel sesuk. Wis tak hitung luwih kok 30 wau tiang bocah ini. Alhamdulillah, 50 ping 30 ora akeh. Mboten, mboten kathah. Mboten kathah. Insyaallah. Mugi-mugi Mas Yuda, Gus Yuda, mugi-mugi pinaring rezeki lancar. Allahumma. Barokah umure, Allahumma. Barokah rezekine, Allahumma. Krana hormat, krana hormat ilmu. Saestu. Hormat ilmu itu sudah tidak ada duanya lagi. Mulyane padha, mulyane padha karo wong sing duweni ngilmu. Hormat ilmu niku walaupun boten gadah ilmu, tapi duweni hormat kalih ilmu, ganjarane padha, derajate padha karo sing duweni ngilmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sallallahu alaihi. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum haris, alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ya Rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ya Alim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sallu alaihi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fahtazal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Subhanallah. والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محال القيام. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. صلوا على نبي محمد. صلوا عليه. صلوا على نبي محمد. صلوا عليه. Dimohon dengan sangat yang berada di belakang untuk merapat ke depan. Kita hormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلوا على نبي محمد. صلوا عليه. Mudah-mudahan yang sedang menempuh karir, mudah-mudahan karirnya dimudahkan, cepet-cepet naik pangkat, Allahumma. Tapi ojo lali prosese nggih. Yang masih diuji, mudah-mudahan ujiane lancar, Allahumma. Masalahe enggal-enggal selesai, Allahumma. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sing hafalan-hafalan kalo wau, santri-santri berprestasi, mudah-mudahan tetap semangat dan tetap istiqomah. Allahumma. Amin. Allahumma amin. Rencang-rencang sing dereng hafal, muga-muga dimudahkan hafalannya. Allahumma. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan hajat kita semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bibarakati shalawatun Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siap nggih? Nyuwun sewu niki mangke rodok dangu. Ngadeke rodok dangu. Berdirinya agak lama karena banyak doa yang kita panjatkan. صلوا على نبي محمد. اللهم صل. صلوا على نبي محمد. اللهم صل. صلوا على نبي محمد. صلوا عليه. يا نبي. Salawatullah alaika. Anta fil hasyri maladun laka kullal tabza uyuna duna tarama qadda bil hauli afdha. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Marhaban, marhaban, ya nural aini. Marhaban, marhaban, jaddal Husaini. Marhaban, marhaban, ya Rasulullah. Marhaban, ya nural aini. Marhaban, marhaban, ya Abal Husaini. Marhaban, falaha anta fatasjud. Marhaban, wa tunada syfa tusyaffa. Marhaban, marhaban, ya Rasulullah. Marhaban, ya Rasulullah. Marhaban, marhaban, jaddal Husaini. Marhaban, fa alaika Allahu salla. Marhaban wa badan nuru wa syasya. Marhaban, marhaban, ya nural aini. Marhaban, marhaban, jaddal Husaini. Wa alaika Allah salla. Marhaban, marhaban, abada nuru. Marhaban ya Rasulullah. Marhaban, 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 ya nural aini. Marhaban, marhaban, jaddal Husaini. Marhaban, marhaban. Rabbi faghfir li dzunubi. Ya Allah. Bi barakatil hadil musyaffa. Ya Allah, Rabbi faghfir li Ya Allah. dzunubi. Ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Bi barakatil hadil musyaffa, ya Allah. Ya azimal manni ya Rabb. Ya Allah. Syamlana bil Mustafa jama'. Ya Allah, Rabbi faghfir li Ya Allah. dzunubi, ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajat kami, ya Allah. Musyaffa, ya Allah. Wa bihi fanzur ilaina. Ya Allah. Wa'tina bi kulla matma'. Ya Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, Ya Allah. ya Allah. Ampunilah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Musyaffa, ya Allah. Wakfina kullal balaya. Ya Allah. Wadfa'il afati warfa'. Ya Allah, Rabbi faghfir li dzunubi, ya Allah, bi barakatil hadi Kabulkanlah hajat kami, ya Allah. Ya Allah. Wasqina ya Rabb aghithna bi hayyan amaliya Wakhtimil umra bi husna wa ahsinil uqba wa ma. Alaihi. Hiduplah Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman. Wala takun minal iman. Inhadu alal waton. Ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman. Wala takun minal iman. Inhadu alal waton. Indonesia biladi anta unwanul fakhoma. Kullu man ya'tika yauman yalqa imama. Kullu man ya'tika yauman tomihan yalqa imama. Pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. Jangan kalahkan nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku. Pusaka hati, wahai tanah airku. Tanah airku. Cintamu dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah, ayo maju serba serbu. Serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Pasti menang. Walau darah menetes di medan perang. Demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Maju. Maju, ayo, maju, ayo terus maju. Singkirkan dia, dia, dia. Kikislah habis mereka. Musuh agama dan ulama. Wahai barisan. Pengurus Banser maju ke depan panggung. Cumberareka, cumberareka. Mana Banser? Mana jeng jeng? Oh, cumberareka. Cumberareka. Yo, Banser. Are mana jeng jeng? Ah, jeng jeng, he, berekete, he. He, berekete, he. Yo. Inilah kau Banser yang jaya, Banser yang perkasa. Inilah kau Banser yang jaya, Banser yang perkasa. Kau Banser yang paling jaya. NU lah asalnya. Kor Banser yang paling jaya. NU lah asalnya. Cumberareka, cumberareka. Are mana jeng jeng. Semuanya ikut. Cumberareka, cumberareka. Are mana jeng jeng. Ah, jeng jeng, he, berekete, he. Berekete, he. He, berekete, he. He, berekete, he. Inilah kau cumberareka. Are mana jeng jeng. Cumberareka, cumberareka. Are mana jeng jeng. Jeng jeng, he, berekete, he. Berekete, he. Ah, jeng jeng, he, berekete, he. Berekete, he. Inilah kor Banser yang jaya, Banser yang perkasa. Inilah kor Banser yang jaya, Banser yang perkasa. Kor Banser yang paling jaya, NU lah asalnya. Kor Banser yang paling jaya, NU lah asalnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Hidup Banser. Hidup. Pak Joko. Pak Joko, Pak Joko. Banser. Ditimbali Mas Wabup, anu, Banser. Ya Allah. Banser nggih. Niku wau Mars Banser. Pasukan Banser itu pasukan berani mati, takut lapar nggih. Iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Niki kula sampun nggih, Gus Yuda. Monggo jenengan, terserah jenengan. Cekap selawatane. Urung nggih. Dereng. Lanjut. Alamate anak. Sareng-sareng nggih. Soleh iku papat. Baktane mukmin. Anut ing syariat. Kang tihin lisane alus ngandikane. Kang pindho mulyakaken ing wong tuane. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut mboten niki? Bareng-bareng to. Nggih, Mbak, bareng-bareng nggih, Mbak. Mbak nopo, Bu? Timbali Mbak mawon nggih. Enom-enom kabeh iki pokoke malem iki, tenan. Masya Allah. Berkahe solawat, Masya Allah. Bapak yo ngono ganteng-ganteng. Bagus-bagus. Mas Yuda yo ngono ketok ganteng bengi iki, Masya Allah. Saestu. Alamate anak soleh iku papat, dadi mukmin, anut ing syariat. Kang dingin lisane, alus ngendikane, kapindo mulyaken ing wong tuane. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabi'asy syahdi wa siraji. Atfaka ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karam. Asih ing bocah cilik-cilik engko marang sedulur, engko gawe becik. Kaping telu, asih ing bocah cilik-cilik engko marang sedulur, gawe becik. Aman anut ilmune, dadi tanggung jawab ora tau lali. Kaping papat, aman anut ilmune, dadi tanggung jawab ora tau lali. Ya Rasulullah. Yo, sareng-sareng. Salamun alaik, ya Rafi'as sya'ni wad daraji. Atfaka ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karam. Iku, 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 صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. Niki enten panyuwunan saking Gus Yuda nggih. Apa, Mbak? Enek sing ultah. Lah kuwi apa iki? مبروك ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف Mas Yuda nyangoni. يا ميلادك مبروك، مبروك ألف مبروك يا ميلادك مبروك. Selamat ulang tahun. مبروك ألف مبروك عليك مبروك، ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف مبروك يا ميلادك مبروك. Ulang tahun yang ke-30. مبروك ألف مبروك يا ميلادك مبروك. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. Dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. مبروك ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف مبروك يا ميلادك مبروك، مبروك ألف مبروك يا ميلادك مبروك. صلوا على النبي محمد. اللهم صل عليه. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustazah cantik ya gitu tulisannya. Selamat ulang tahun kepada Ning Ustazah Nila. Cantik. Oh, Ning Nila, Ustazah putrine pun Nila. Abah Rusdi. Insyaallah. Mugi-mugi umure barokah. Pun gadah anu dereng. Oh, sampun. Niku putrine Abah Rusdi, Gus. Oh, nggih. Nggih, Bah. Masya Allah, jan masya Allah. Mugi-mugi ndang nganu lah pokoknya nggih. Gasing. Semoga-moga cepet nganu, ndang nganu. Nggih. Pun simah, Bah. Sampun, muga-muga cepet duwe putra nggih. Oh wis, duwe neh. Muga-muga duwe neh sing akeh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Simbah niku namung ngenteni putune, nggih Mbah nggih. Ora ngenteni liyane. Saestu niku. Lah niki suamine pundi? Guse pundi? Gus. Ning Nila dhewean ki lho, Gus. Panggilan kepada Gus Ipin, harap merapat. Iki lho ra enek sing belah nganune, kuene. Begitu teganya dirimu. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Allah. Iki lho. Iki lho janakane, Masya Allah, gantenge kaya ngono. Pantes wae oleh Ning Nila sing cuantik nggih. Es mugi-mugi wis iki engko diluk engkeh nganu neh iki engko. Nggih. Nggih. Kersane diliput niku diucapin selamat ulang tahun gitu. Rotine di, Mbak, rotine sukane, rotine. Dulang-dulangan. Nggih. Nggawa peso ora? Nggawa peso ora? Nah, sukane, sukane. Ngadegno, ngadegno. Kersane ketawis. Oh, nggih. Nah, niku persembahan saking Mamas. Mamas. Bismillahirrahmanirrahim. Sakderenge pangapunten para mbah yai, para kawagis. Alhamdulillah wekdal punika wonten tanggal 4 Februari, ten mriku berketepatan dengan tambahe umur Mbak Nila yang ke-27. Mugi-mugi untuk kedepannya selalu istiqomah, barokah, lan maslahah dumateng sedantenipun. Didulangno. Nggih, didulang. Eh, kapan neh to, Gus, eh? Iki kesempatan, Masya Allah, Gus. Disaksekne wong akeh iki. Sak rijalul ghaib kan nyaksekne niki nggih. Masya Allah. Dulang, dulang. Ndak apa-apa, ora enek sing milik, ora enek niki. Manten lawas-lawas lek milik engko balik dulang anu bapake. Sing pengen rabi ndang rabi kono. Alhamdulillah, ya Allah. Ngono wis seneng, masyaallah. Lah nggih mboten purun jere. Jere mengumbar keromantisan jere ngono kuwi jere. Ah, didulang, nggih didulang, sing jomblo merem. Milik, lek milik dulang kancane kuwi lho sandingmu. Masya Allah. Iki manten kawak-kawak ya. Heh, hoh ngene iki, heh. Masya Allah. Alhamdulillah. Mabruk, mabruk. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Oh, tasik hamil nggih. Mugi-mugi saestu yang dikandung, janin yang dikandung diberikan kesehatan beserta ibunya. Ya Allah. Sinten asmane? Nila Alfiatul. Nila Alfiatul Fuad binti Mbah Rusti. Ya Allah, ruhihim wa jasadihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo. Gus Yuda. Pripun? Lah. Niki amit nggih, niki enten sing sepuh-sepuh dadi Mbah Yai Rusti kersane donga, mengke sing sepuh-sepuh wangsul riyen mboten napa-napa lek bar donga nggih. Engko sing nom-nom wis nglumpuk ning kene, karep ngarep sampai isuk, tapi aku balik. Nggih. Ngoten nggih. Nyuwun anu barokah doanipun Mbah Rusti. Kersane mantep rencang-rencang niki anggene solawatan. Koyoke niki istiqomahe kanca-kanca niku tasik napa levele tasik teng solawatan ngoten. Dereng teng pundi-pundi. Semugi-mugi kanthi istiqomah solawat saestu rencang-rencang sing duablek niki dadosa saestu dados tiyang ingkang sae, ingkang migunani manfaati bagi nusa dan bangsa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sumanggaaken. Matur sembah nuwun atas doa-doa yang dipanjatkan untuk pondok pesantren dan juga keluarga kami, utamanya ananda kami Nila Alfiatul Fuad Rusdi. Mudah-mudahan doa panjenengan sedoyo mendatangkan berkah pada semua santri dan juga keluarga kami, dan mudah-mudahan semuanya diberi keselamatan, kesehatan, keberkahan, dan dalam segala urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum berdoa, mari kita bersama-sama iktiraf terlebih dahulu dengan iktirafnya Syekh Abu Nawas. Insya Allah panjenengan semuanya hafal. Ilahi lastu lil firdausi a'la wa la aqwa ala naril jahimi. Fabli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafirudz dzambil adzim. Dzunubi mitslu a'dadir rimali. Fahab li taubatan ya dzal jalali. Wa umri naqisun fi kulli yaumin. Wa dzambi zaidun kaifa ihtimali. Duh Pangeran kula sanes ahli swarga. Nanging kula boten kiat wonten neraka. Ilahi lastu lil firdausi a'la. Wa la aqwa ala naril jahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك المن ولك الفضل كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدر مقداره العظيم. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واغفر بها ذنوبنا، واقض بها ديوننا، وأصلح بها أحوالنا، وبلغ بها آمالنا، وتقبل بها توبتنا، واغسل بها حوبتنا، وانصر بها حجتنا، وطهر بها ألسنتنا، وأنس بها وحشتنا، وارحم بها غربتنا، واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، وفي حياتنا وموتنا، وحشرنا ظلا في يوم القيامة على رؤوسنا، وثقل بها موازين حسناتنا، وأدم بركاتها حتى نلقى نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ببركة صلوات النبي صلى الله عليه وسلم، اجعلنا يا الله وأولادنا وتلاميذنا وعيالنا وأهلنا وذريتنا ومن معنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا نسألك ببركة صلوات النبي صلى الله عليه وسلم، ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا نافعا، وارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. تقبل الله منا ومنكم، تقبل يا كريم. تقبل يا كريم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Jika ada kesalahan, kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على محمد. صلى الله عليه وسلم. Ada pengumuman. Mohon kehadirannya. Gebyar solawat hari Jumat malam Sabtu, tanggal 9 Februari, di asrama MAN Oku Timur. Insya Allah tanggal 9 Februari di asrama MAN Oku Timur, Desa Bangun Rejo, BP Peliung. Terima kasih. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت شمس، أنت بدر، Sallallahu alaihi wasallam. Rangkaian acara telah kita lalui bersama. Kini tibalah kita di penghujung acara. Kami sebagai pemandu acara, atas segala kekurangan dan kekhalifahan kami mohon maaf sebesar-besarnya dan kepada Allah kami mohon maghfirahnya. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. صلوا على النبي محمد. Cing. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Raden Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahman, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Mahdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah, salamun alaik. رفيع الشان والدرج، عذبة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم، والكرم. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafat moni-moni, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat bepali pitune, Sunan Kalijogo wayangane, Sunan Muri yang ngemu tradisine, Sunan Kudus gede sine, jadi politike. Podo eling salawase. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، عذبة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم، والكرم. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، عذبة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم، والكرم. Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ono ing Mekah, dino Isnin 12 Maulud, taune taun gajah, taune taun gajah. Siti Aminah, amane Sayyid Abdullah, garwane Siti Khadijah, karo Siti Aisyah, karo Siti Aisyah. سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين حبيب الله. Siti Hafsah, Siti Saudah, Siti Romlah, Siti Maimunah, Hindun, Zainab, Siti Sofia, lan Siti Juwairiyah, lan Siti Juwairiyah. Ini putrane Sayyid Ibrahim, Umi Abdullah, Umi Kulsum, Siti Zainab, Ruqayyah, Siti Fatimah, Ruqayyah, Siti Fatimah. الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين حبيب الله. Hamzah Abbas iku pamane, Usman Ali iku mantune, Abu Bakar sepuhe, mati